When dem dey show the picture for the church, na so this man dey cry. But he make one promise to the pastor. He come tell am say, "Oga, you see that your dance wey you dey dance? You know say e get one kind dance wey be say Jeremiah dey dance, in case say you never know or you never dey follow am." Yes. Now he promise am say, "Me go come back, me and you go come dance that dance." In fact, when he talk that talk, tears come out from my eye. So my Hey, my correlistic people, how una dey? Thank you wey you dey always dey support this channel. I really do appreciate o. Na Baba God go bless you. Na me dem dey call Akanshawa Pro, and I tell una say I go dey bring the news dey come twele twele as e dey drop. Una know this our beloved daddy so, wey be say na Nollywood actor na e be, a very popular actor as that. No be just kwekwe one, na popular one wey be say everybody for the world dey sabi am finish. The one wey I come bring for una so say this our daddy wey una dey see so, this Nollywood superstar, e don come out for the sickness, so e don do the operation and everything go well, nyafu nyafu. If you see the video, na so e dey happy, e dey dance for inside. But I no bring the video come here because of one or two things. Na so e dey happy, e dey praise God. Now say make I carry am come meet una in case say nobody sabi this our daddy. This our daddy, last month, internet break o, everywhere scatter, everything catch fire. Wetin come happen be say daddy cry come out say e no well o, say make Nigerians, make the world, make everybody, man, woman, girl, boy, pikin, mama, papa, say make dem put am for prayer, say because the way the body dey do am, e no understand o. E wan dey get wetin dem dey call partial stroke. E wan just enter the body. So for that, e no fit dey work, e dey sit down for one place. Daddy wey be say e full of life, e full of energy. In one way or the other, e don make e name for Nigeria, even for the world. In one way or the other, e don still affect us. E don act movie take put smile for our face. E don act movie wey be say you learn one or two things for. So when e no come well like this, trust Nigerians, trust the world. Na so the video, the picture dey enter everywhere. Say this man dey sick o, e no well. Wetin come dey baffle me be say, you know say some people for this life, the time wey you need this money, haba, the time wey you dey hungry for this money, my brother, my sister, you no go see am. The time wey you need help, when you need somebody to care for you, when you need somebody to ask you say you don eat, you don baff, you don chop, wetin dey happen, you no go see am. But make the person come turn RIP. Na so dem go write tribute say, na so the man good, na so the man affect my life, na so the man be this, na so the man give me money one certain time, na so the man help me, na so the man na oga, the man too much. Dem go dey praise the man. Before you see, dem go go carry one big canopy, hire things, cook food, start to dey spray money everywhere. This one na person when e dey alive o, e dey beg for money, dey beg for food, e no see. When e don turn to RIP, na so people go dey come. But this our daddy o, no be like that o, e survive am. Una know the last word when e tell Jeremiah, e say, "Me go still come back to this church again. Me and you, we go dance this dance." And the time when e go the church, na the picture be this. Na the picture na una dey see so. Na one place na daddy sit down with this our beautiful mami when e follow am go as a fact, colleague for the movie industry. Na e follow am go meet Prophet Jeremiah. Prophet Jeremiah scatter everywhere. E scatter ground for them. E pray for them. Then e come still give the man money. Una know the problem wey many people get be say after Jeremiah give this man money, hey, hey, come see a lot of backlash. They say wetin go make Jeremiah give am money? Why Jeremiah no pray make e heal am? Why Jeremiah no pray make e heal am? If for heal am, if no give am money, na be so the miracle wey Jeremiah dey do all na fake. I say shoo. My brothers, my sisters, doctor work na to treat. God na him dey heal. Na God na him go use that doctor. Every medication wey be say e go give you, God go put hand. The thing go do wetin? e go work. What about that we say Jeremiah come say, okay, make e sit down for e church. E sit down for church, dey do fasting and prayer morning, afternoon, evening. Meanwhile, wetin dey worry am na kidney problem. E need help. E need to change this thing. E need to be strong to fit dey waka. Wetin Jeremiah go do na to give am money, then put am into prayer. Na im be wetin e do o, my country people. But a lot of people dey give Jeremiah backlash. But that one no be my problem. That one no be my case. That one no even affect Jeremiah not to stop to do e good. But the most happy thing be say our daddy so e don come out for the operation and everything dey okay. You know say im be dey fear say because the operation e too dey risk, na 50-50 chance of living. Say e fit come back alive, say e fit not come back alive. But as God may have his way, e enter there. God turn to the doctor. God do the operation. And as me and you dey talk so, daddy, e don well. In fact, e survive am. So na me bring am come make I come tell una say, hey, hey, no be how far una how well. Say the operation wey be say daddy go do, say the thing e don do am finish, and to God be the glory, e survive am. He is so happy and he appreciate Nigerians. He appreciate the world wey be say everything take dey okay. My people, wetin come pass this one again? Na person when e dey alive, na e go fit say thank you to somebody when e help am. Yes, if person dey hungry, you no give am food, you say make e pray. My people, think am. Person don pray for 1 week, no food, no water, no money, nothing, nothing. E dey pray, dey pray, dey pray. Wetin you think say go happen to am? E go kpeme na. E go kpeme. But Prophet Jeremiah no look am say no. Make I put this man to prayer. Make e continue to dey pray for this church. Make e dey do fasting and prayer. Make e dey pray. God go heal am. E no pretend o. E no still lie. E know say na God na dey heal. E give am money, make e go for treatment. And I really happy say last last, e don win. E don dey okay. But wetin me wan still talk be say this our movie industry, this Nollywood, all the men wey dey this Nollywood, dem need to check theirself one after the other. This one no be joking matter o, this one no be play, this one no be lie lie, this one no be wayo. Dem need to dey check theirself morning, afternoon and evening to know the problem wey e dey, because the way this thing dey affect our Nollywood actors, e no dey affect the actress like that. I no know whether you dey understand me. Actress dey live good life. Actress dem dey marry, get children, live good life. E dey hard for you to see actress when e come outside dey cry o. I dey tell you, e dey hard. Majority when e dey come outside na the actors, na men. Wetin come dey happen? Me still dey find the root of the problem. Wetin be really the problem with Nigeria actors? That is the Nollywood, for the Nollywood industry. Wetin be the problem? So my correlistic people, so me, I don bring am come give una now say, na, na, this our daddy so, e don well, everything don dey okay. So my wonderful family, na the correct news wey I bring come be this o, say glory be to God, Hosanna in the highest. In case you no know who dey talk with this person wey dey give you the correct ogbonge news, so na me dem dey call Akanshawa Pro, and I dey bring the news dey come as e dey hot for this channel. Remember, we dey bring am as e dey. So if you know say you dey enjoy this channel, you never subscribe, wetin you dey wait, brother, sister, mama, pikin? Click on that red subscribe button when e say subscribe, and make you turn on the bell icon so that whenever I drop a new video like this, kpaka, you go just dive in, come watch am. Thank you and bye bye.